Уӕ райсом хорз, эфиры равдыст сӕумӕрайсом йӕ амонӕг та ӕз Берозты Алинӕ. Цӕй уӕдӕ мӕ сахатырдӕг арвитӕм иумӕ чи барӕсугъд кӕндзӕн ацы студи, уый та чысыл фӕстӕдӕр базондзыстут. Царды ахорӕнты аив ныхӕстӕй цы ргом кӕны, уый хонӕм зарӕг. Зарӕг у нӕ миддунейы ӕнкъарӕнты ӕвдисӕн. Йӕ базырты нӕ сисы ӕмӕ суанг ӕнусты сӕрты дӕр ахӕссы. Уӕдӕ куыд райгуыры зарӕг ӕмӕ адӕммӕ куыд бахӕццӕ вӕййы, уый тыххӕй нын радзурдзысты нӕ уазджытӕ. Уӕдӕ махӕн та абон нӕ сӕумӕрайсом студийы уазджытӕ сты Гӕджынон Хабӕты Рима, райсом хорз Рима, Джимиты Артур ӕмӕ Томайты Милана. Райсом хорз. Райсом хорз, ӕхсызгон мын у, абон нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтат. Мӕ гӕсгӕ хъуамӕ тынг цымыдисаг эфир рауайа абон. Зӕгъут ма, сымах та, сымах та уӕ райсом цавӕр зӕрдӕйы уагимӕ райдайут? Римма, куыд дӕм кӕсы, хъуамӕ ӕнӕмӕнг хорз хъуыдытӕй райдай райсом? Алина, гъер мӕнӕ ахӕм бинонтӕ кӕмӕн и, аивады стъалытӕ йӕ алыварс кӕмӕн сты, уымӕн йӕ райсом дӕр рӕсугъдӕй райдайы, ӕнӕхъӕн бон изӕрмӕ дӕр мӕнӕн мӕ бон вӕййы рӕсугъд. Зарӕгимӕ. Ӕцӕгӕйдӕр тынг амондджын адӕймаг дӕ, уый тыххӕй мӕ канд дӕхи бауарзын кодтай дӕ ӕмдзӕвгӕты руаджы Ирыстоны адӕмы, фӕлӕ ма мӕнӕ ахӕм хорз, зӕрдӕмӕдзӕугӕ, аивадуарзаг адӕм дӕ алыварс сты, мӕ гӕсгӕ уый хъуамӕ дӕхи амондджын адӕймагыл нымайай. Хонынц сӕ мӕ дыккаг бинонтӕ, куыд мӕхи хъӕбултӕ, мӕ хъӕбулы хъӕбултӕ, афтӕ сӕ уарзын се ппӕты дӕр. Се ппӕты дӕр. Мах дӕр афтӕ уарзӕм. Иу дӕр дзы хъулон нӕ кӕнын, уымӕн ӕмӕ зарӕг зӕрдӕйы уд у, зӕрдӕйы зӕрдӕмӕ фӕндаг у. Ӕмӕ зарӕг кӕимӕ скӕнай, уый адӕймагӕн свӕййы мӕнӕ хи бинонты хуызӕн, хи бинойнаджы хуызӕн. Зарӕг та вӕййы бинонты астӕу цыма ноггуырд райгуыры, афтӕ. Емӕ ӕз мӕхи тынг амондджын хонын ёмӕй. Уӕдӕ мӕ бон у зӕгъын афтӕ, аивадон бинонтӕ абон сты мӕ студийы уазджытӕ, афтӕ дӕр мӕ бон у зӕгъын. Артур, ды та, зӕгъ-ма, ӕнӕмӕнг хъуамӕ хъуамӕ хорз хъуыдытӕй райдайа дӕ райсом, куыд дӕм кӕсы? Ӕвӕццӕгӕн, алкӕй хӕдзары дӕр ма алкӕй адӕймаджы райсом дӕр хъуамӕ райдайа хорз хъуыдытӕй. Ӕвзӕр хъуыдыйӕ куы райдайай, уӕд афтӕ дӕр рауаймӕ дӕ бон дӕхи фӕндиаг дӕр нал вӕййы. Мӕнӕ мӕ афӕрсынмӕ хъавыдтӕ, мӕ абон райсом хорз хъуыдытимӕ рауадис, мӕ мӕнӕ чызджытӕ ӕрбадзырдтой, мӕ загътой, абон телеуынынадмӕ цӕуӕм, зӕгъгӕ мӕ. Мӕ нӕ райсом, нӕ райсом ба дзӕбӕх кӕнӕм ӕмӕ барӕсугъд кӕнӕм. кодтам. Уӕдӕ канд уӕхицӕн нӕ барӕсугъд кодтат, фӕлӕ ма махӕн дӕр, стӕй нӕ телеуынадмӕ кӕсдӕн. Мӕнӕн мӕ райсом иу хӕттыты афтӕ райдай ӕмӕ мӕм Римӕ ӕрбадзуры мӕ афтӕ фӕзӕгъы иу фондз сахатыл. Милана, ацафон ды куыд фынӕй кӕныс, зарӕг райгуырд. Мӕм нӕй бакӕсы уӕд, ӕмӕ та зарӕг сывзӕры афтӕмӕй. Ӕмӕ куыд ӕй зонын, афтӕмӕй ныридӕгӕн уӕ иумӕйаг куыст Артур ӕмӕ Милана дыууӕ зарӕг акодтат, уый Римӕйы ныхӕстыл, нӕ? О. Ӕмӕ гъер куыд куыд уӕм кӕсы, ахсджиагдӕр вӕййы, зонут Римӕйы ӕмӕ зонут цавӕр зӕрдӕйы уагимӕ фыссы уыцы зарджытӕ? Сымахӕн куыддӕр зӕрдӕйӕн ӕхцондӕр вӕййы уыцы зарджытӕ акӕнын? Римӕимӕ, ӕвӕццӕгӕн, Римӕйы ӕмдзӕвгӕтӕ сты, куыд ӕй зӕгъон, зӕрдӕмӕ ввахсдӕр уый тыххӕй мӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕн дӕр зоны, мӕнӕн мӕ мӕ зӕрдӕйы уаг мын зоны, мӕ хъуыдытӕ мын зоны ӕмӕ уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, сӕвзӕрынц ахӕм рӕсугъд ӕмдзӕвгӕтӕ. Йӕ мадимӕ та уыдыстӕм мӕнӕ мӕнӕ дыууӕ хойы хуызӕн. Афтӕ цардыстӕм иу рӕстӕджы. Мӕ ӕз нӕ зыдтон, нӕ базыдтон, фӕлӕ стӕй Кӕсын ӕмӕ зӕгъын, уӕддӕр куы базонгӕ стӕм, уӕд уыцы хабар ма ӕз нӕ зыдтон, зонгӕ уыдысты уый. Ӕз дӕр ӕй нӕ зыдтон. О, ӕмӕ стӕй куыддӕр афтӕ рауад, мӕ хӕдзары скъамтӕ ссардтон ӕмӕ дзы Римӕ, мӕ зӕгъын, по-моему, сылгоймаг у. Мӕ афтӕ телефонӕй йӕм бадзырдтон ӕмӕ зӕгъын, Римӕ, ам цардтӕ ӕмӕ, мадам, Дӕ мады ном, дам, алы хуынди, мӕ зӕгъын, хо, мӕ фӕкуыдта. зарыдтам. Уый иу рӕсугъд сылгоймаг уыди, ӕмӕ-иу ӕм афтӕ скӕсынӕй дӕр не фсӕстӕн. Мӕнӕ Милана дӕр уымӕй фӕци. Заргӕ дӕр мӕ мад мӕ фыд дӕр зарын бирӕ уарзтой зарӕг. Ӕз дӕр ма-иу семӕ зарыдтӕн, ахӕм дзӕбӕх сыхӕгтӕ уыдыстӕм, ӕмӕ-иу исты бӕрӕгбонты уӕд-иу амбырд стӕм, ӕмӕ-иу иумӕ зарыдыстӕм. Адон та гыццылӕй дӕр заргӕ кодта. Заргӕ Миланӕйы тынг хорз бахъуыды кодтон гыццылӕй. Иннӕ хойы нал хъуыды кӕнын. Рима, мӕ дӕумӕ гӕсгӕ зарӕг цӕмӕй райгуыра, уый тыххӕй цыдӕр сразӕнгард кӕны, кӕмӕн ӕй фыссыс, уый ӕви цыдӕр ахадындзинад, зӕгъӕм, ӕрдзмӕ дӕм вӕййы, афтӕ ӕрдзмӕ кӕсгӕйӕ райгуыры, ӕви фылдӕр цыдӕр сразӕнгард кӕны? Ер мӕнӕ йӕ дӕнцӕгӕн Артуры райсдзынӕн ӕнӕ тынг стыр аргъ кӕнын ӕз Артуры хъӕлӕсы уагӕн. Тынг стыр аргъ ын кӕн. Ӕмӕ мӕм куы рбадзырдта иу рӕстӕджы, ӕмӕ мын куы загъта, куыд дӕм кӕсы, мад ӕмӕ фыды тыххӕй, дам, иумӕ зарӕг куы скӕниккам, уӕд. Ӕмӕ уыцы темӕ мӕмӕ гӕсгӕ ахӕм адджын у алы адӕймагӕн дӕр, дӕуӕн дӕр, Алинӕ, стӕй не ппӕты дӕр ацы дунемӕ мад ӕмӕ фыды фӕрцы рахызтыстӕм, ракъахдзӕф кодтам. Ӕмӕ уайтагъддӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди уыцы темӕ. Йын загътон, Артур, мах ӕз ӕмӕ ды уыцы зарӕг скӕндзыстӕм иумӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уӕд темӕ мӕ сӕры куы вӕййы, уӕд ын райдайын алы варианттӕ хъуыды кӕнын, уымӕн ӕмӕ мады мӕ фыды темӕ уый бирӕвӕрсыг темӕ у. Мӕ уд фӕхъуыды кодтон ӕмӕ загътон, цӕй ӕмӕ мад ӕмӕ фыды фӕдзӕхстытӕ цы фӕдзӕхсынц мад ӕмӕ фыд сӕ кӕстӕртӕн. Ӕмӕ Артуримӕ бирӕ кӕй уарзын, уыцы зарӕг Артуримӕ райгуырди афтӕмӕй. Гъер иннӕ зарджытӕ дӕр афтӕ. Алы зарӕгӕн дӕр ис йӕхи цыбыр мӕнӕ истори, мини-истори кӕй хонынц, ахӕм. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ алкӕмӕн дӕр йӕ ном ӕндӕр куыд у, нӕ, афтӕ зарӕджы райдианӕн дӕр ис йӕ алыхуызӕттӕ сты, алыхуызӕттӕ. Фӕлӕ иугӕр темӕ дӕ сӕры куы уа, уӕд мын ӕппындӕр уый мӕнӕ иу ранмӕ нал фӕуадзы. Ӕмӕ мӕнӕн мӕнӕ мӕ хызыны дӕр вӕййы гыццыл блокнот ӕмӕ ручкӕ, фыссӕнгарз. Мер афтӕ зӕгъӕм, мӕнӕ транспорты дӕр цӕуын, уыцы темӕ мӕ сӕры ис, ӕмӕ мӕнӕ цӕуын ӕмӕ уыцы темӕйыл цыдӕр дзӕбӕх рӕсугъд хъуыды мӕ сӕры, уӕд ӕй хъуамӕ афыссон. Афтӕмӕй, афтӕмӕйты райгуыры. Фӕлӕ мӕнӕ мӕм куы рбадзурынц, рӕвдздӕр ма, мӕнӕ мӕ мӕ зарӕг хъӕуы, мын ацы темӕйыл мӕ ма мын ӕй рӕвдз афыс. Иу дыууӕ-ӕртӕ бонмӕ нӕй, ӕмӕ уӕд сын фӕзӕгъын, афтӕ мӕ бон, Зынтӕй мӕ афтӕ, бон нӕ? афтӕ кӕй нӕ бауыдзӕн, уый. Ууыл бирӕ хъуыды кӕнын хъӕуы, ууыл бирӕ вӕрсыгӕй бацӕуын хъӕуы уыцы темӕмӕ, ӕмӕ афтӕмӕй райгуыры. Рима, афтӕ загътай, мад мӕ фыд цы фӕдзӕхсынц кӕстӕрӕн. Ерма абон у ахӕм цымыдисаг бон, бӕрӕгбон. Денджызы чи ленк кӕны, уыдонӕн у сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Ӕмӕ уый нӕ базондзыстӕм, сӕ мад ӕмӕ сӕ фыд сын цы фӕдзӕхсынц, фӕлӕ нӕ бон у бакӕсын ӕрмӕгмӕ, нӕ уацхӕссӕгӕй бацӕттӕ кодта ӕмӕ йӕм иумӕ бакӕсӕм, нӕ? Табуафси. Ӕрвылаз дон фӕндзӕм июны ӕппӕт дуне бӕрӕг кӕны денджызон флоты службӕгӕнджыты бон. Бӕрӕгбон нырма ӕрыгоныл нымад у, снысан ӕй кодтой 2010 азы. Ацы профессионалон бӕрӕгбон ӕвдисӕн у ӕппӕт дунейы денджызы кусджытӕн цы аргъ кӕнынц, уымӕн. Мӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, дзӕгъӕл нӕ. Сӕ архайдӕн ӕмбал нӕй. Фыдӕлтӕй нырмӕ денджызон флоты службӕгӕнджытӕ стыр ӕвӕрӕг хӕссынц дунеон экономикӕмӕ. Историйы сыфтыл та ссарӕн ис сӕ хъӕбатырдзинады дзурӕг цаутӕ. Фыссынц сыл романтӕ, исынц кинонывтӕ, гом сын кӕнынц мемориалон фӕйнӕджытӕ. Зӕгъӕм, 2010 азы Севастополы байгом ног сквер, хӕссы нӕ республикӕйы рацӕуӕг Советон Цӕдисы хъӕбатыр Къесаты Астаны ном. Къесаты Къалайы фырт Астан райгуырд Дыгуры хъӕу 11 сентябры 1914 азы. 1937 азы каст фӕци Михаил Фрунзийы номыл ӕфсӕддон-денджызон училище. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст куы райдыдта, уӕд къаманды кодта Сауденджызон флоты дӕлдон нау М-117. Аныгъуылын кодта знаджы ӕхсӕз крейсер ӕмӕ ӕртӕ десантон баржӕ. 1944 азы 35 майы Советон Цӕдисы Уӕлдӕр Советы указмӕ гӕсгӕ Къесаты Астан хорзӕхгонд ӕрцыд Ленины орденӕй ӕмӕ райста Советон Цӕдисы хъӕбатыры ном. Абон дӕр Астаны хуызӕн хъӕбатыртӕ дӕнцӕгӕн хӕссинаг сты кӕстӕртӕн, ӕмӕ сын фӕдонтӕ дӕр ис. Фӕсивӕд тырнынц сӕ тыхтӕ бафӕлварын денджызон ӕфсӕдтӕм. Гӕцӕлмӕ куы уыдтӕн, ӕз уарзтон мӕ рӕстӕг Терчы был ӕрвитын. Уӕдӕй фӕстӕмӕ дон бауарзтон. Ӕз та сразы куы сӕххӕст, уӕд мын повестка сӕрвыстой военкоматӕй. Мӕ ацыдтӕн службӕ кӕнынмӕ. Алы лӕппуйӕн дӕр иу йӕ хӕс у. Хӕдзармӕ куы рцыдтӕн, уӕд ӕй бамбӕрстон, кӕй мӕ фӕнды дарддӕр службӕ кӕнын. Загътой мын, кӕй ис фадат контракт бафыссын. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ уый тынг фӕцыдис. Куы бацыдтӕн, уӕд мын мӕхицӕн бар радтой равзарын, кӕдӕм мӕ фӕнды. Ӕмӕ равзӕрстон Севастополь. Донӕн ахӕм стыр тых ис, ӕмӕ йӕ бон у ӕнӕхъӕн горӕттӕ дӕр фесафын, фӕлӕ йемӕ иу ӕвзаг чи ссары, ӕнӕкӕрон уарзтӕй йӕ чи уарзы, уыдонӕн та гом кӕны ног арӕнтӕ, хоны сӕ ныронг зонгӕ чи нӕ уыд, ахӕм бӕстӕтӕм. Куыд уӕм кӕсы, Милана, Артур, уӕ дӕсныйады хъуамӕ адӕймагмӕ цавӕр миниуджытӕ уа, цӕмӕй архайа, цӕмӕй зарӕггӕнӕг суа, цӕмӕй ӕнтыстджын уа? Куыд уӕм кӕсы? Мӕ кӕсы афтӕ, мӕ фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, божий дар кӕй фӕхонынц, уый хъуамӕ уа. Алы аивады кусӕджы. Стӕй та ӕндӕр хабӕртты дӕр ма дзы вӕййы ахуырдзинад ӕмӕ мӕнӕ дӕ фарсмӕ ахӕм дзӕбӕх адӕм куы уа, уӕд. Уӕд мӕмӕ гӕсгӕ ӕнтыстджындӕр уайдзӕн хабар. Артур, дӕумӕ та куыд кӕсы? Ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр адӕймагдзинад, уый фӕстӕ курдиат. Ӕмӕ уый фӕстӕ мӕнӕ Милана куыд загъта, куыстуарзаг хъуамӕ уай. Исты хъуамӕ дӕхиуыл кусай, цыдӕртӕ кусай. Мӕ афтӕ мӕнӕй куыд зӕгъон, магуса куы уай, Къостайы загъдау, уӕд дзы ницы рауайдзӕн. Уый стыр фӕллой у. Зарӕг скӕнын тынг стыр фӕллой у. Зӕгъӕм, адӕймагмӕ ис курдиат, Хуыцауӕй лӕваргонд зарӕггӕнӕг у. Нӕ? Рӕсугъд хъӕлӕс ын ис, ӕмӕ гъер йӕхиуыл куы нӕ куса, уӕд дзы рауайдзӕн ӕнтыстджын зарӕггӕнӕг? Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ рауайдзӕн, уымӕн ӕмӕ ер ӕз кӕимӕ куыстон ӕмӕ ӕз кӕй зонын, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр сты курдиатджын, тынг курдиатджын фӕсивӕд, тынг курдиатджын чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ. Фӕлӕ ма уый хыгъд тынг бакусынц, тынг бирӕ фӕллой фӕкӕнынц зарӕгыл кусгӕйӕ. Афтӕ макӕмӕ кӕсӕд мӕнӕ, исчи афтӕ куы фӕзӕгъы, уыртӕ та зарӕг акодтой, уӕд сын афтӕ зӕгъын, зарӕг афтӕ акӕнгӕ нӕу. Зарӕг уый у иумӕйаг фӕллой, ӕмӕ зарӕгыл тынг бирӕ куысти, тынг бирӕ. Мӕ мӕнӕ ер уӕддӕр ӕй адӕмы астӕумӕ адон рахӕссынц зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ фылдӕр уыдон бакусынц. Куы срӕвдз вӕййы, алывӕрсыгӕй куы срӕвдз вӕййы, уӕд фылдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адон фӕкусынц. Ӕмӕ се ппӕт дӕр курдиатӕй уӕлдай сты фӕллойуарзаг, се ппӕт дӕр зарӕгмӕ мӕ аивадмӕ, культурӕмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, ӕрмӕстдӕр ахӕмтӕ ацӕуынц размӕ, ӕрмӕстдӕр ахӕмты зарджытӕ цӕрынц ӕмӕ цӕрдзысты. Тынг рӕсугъд ныхӕстӕ ракодтай. Махӕн уал нӕ иу хай кӕронмӕ хӕццӕ кӕны, нӕ равдысты иу хай. Ӕвӕццӕгӕн, нын ахӕм фадат ис, мӕ ныртӕккӕ мах ныхас кодтам дӕ фыст зарӕг мӕнӕ фӕдзӕхст мад ӕмӕ фыды фӕдзӕхст, нӕ? Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ис ахӕм фадат, цӕмӕй нын ӕй мӕнӕ Артур азара. Куыд зӕгъыс, Артур? Рауайдзӕн? Цӕуылнӕ рауайдзӕн? Дӕ ивгъуыдыл ма кӕн фӕсмонтӕ, Зон нӕй разилӕн рӕстӕджы цалхӕн. Ма саф уыдӕттыл дзӕгъӕлы бонтӕ, Ивгъуыд нал вӕййы абонмӕ здӕхӕн. Ма саф уыдӕттыл дзӕгъӕлы бонтӕ, Ивгъуыд нал вӕййы абонмӕ здӕхӕн. Ды цы не скодтай, уыдӕттыл ма тыхс, йе цы нал бафтдзӕн царды дӕ къухы. Ратт дӕ уды сыгъдӕг фӕндтӕн рухс ныфс, цард куы былойау домӕнтӕ здухы. Ратт дӕ уды сыгъдӕг фӕндтӕн рухс ныфс, цард куы былойау домӕнтӕ здухы. Ды дӕ фӕндты мӕ фӕсмонӕй акӕс, кӕд дын масты хос систы йе уӕддӕр. Ды дӕ лӕггӕдтӕй адӕмӕн ма стыхс, зондӕ удхос кӕй уыдзысты дарддӕр. Ды дӕ лӕггӕдтӕй адӕмӕн ма стыхс, зондӕ удхос кӕй уыдзысты дарддӕр. Уадз кӕмӕндӕр къӕлӕтджын йӕ бадӕн, чи та риухойгӕ хъал бонтӕ тоны. Скӕн дӕ зарӕг дӕ фӕндыры цагъдӕн, уый дӕу адӕмы зӕрдӕтӕм хоны. Скӕн дӕ зарӕг дӕ фӕндыры цагъдӕн, уый дӕу адӕмы зӕрдӕтӕм хоны. Кӕд дӕуӕй хуыздӕр ацӕгъда исчи, сис дӕ зарӕг йӕ зӕлтӕм ды дӕр. Кӕд дӕ арф хъуыды бамбара исчи, зон кӕй ницы ис уымӕй хуыздӕр. Мах ӕруагъды дӕ бонтӕ фӕсмонӕй, Кӕн кӕронмӕ ирон дзырдӕн кад. Кӕд дӕ зарджытӕ зӕлой дӕ номӕй, Зон ӕрттивдзӕн уӕд царды дӕ фӕд. Кӕд дӕ зарджытӕ зӕлой дӕ номӕй, Зон ӕрттивдзӕн уӕд царды дӕ фӕд. Зон ӕрттивдзӕн уӕд царды дӕ фӕд. Зон ӕрттивдзӕн уӕд царды дӕ фӕд. Зынаргъ теленадмӕ кӕстӕуӕдӕ мах та нӕ ныхас дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ зынаргъ уазджытимӕ. Артур, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй скъолайы куы ахуыр кодтай, уӕддӕр ма заргӕ кодтай. Цӕмӕй йӕ зонын, уый тыххӕй ма ахуыр кодтам мах иу скъолайы. Ӕмӕ гъер, зӕгъӕм, национ зарӕг дын уӕлдай ӕхсызгондӕр у, дӕ удӕн уӕлдай зынаргъдӕр у? Уым Ныхассаг дӕр нӕй, мӕнӕн ирон зарӕг ӕппӕты ахсджиагдӕр у. Уый фӕстӕ та, ӕцӕгӕн, мӕ Иннӕтӕ нӕ? Бирӕтӕ нӕ фӕхъусын, фӕлӕ ирон зарӕг уый мӕнӕн у, куыд ӕй зӕгъон, Римӕ. Мӕ царды хуыздӕрдзинад цыдӕриддӕр ис, уый у ирон зарӕг. Ӕмӕ ӕрхъуыды кодтай, зӕгъӕм, ӕндӕр дӕсныйад исты равзӕрстай царды? Цавӕр, цавӕр курдиӕтты ма дӕм и? Мӕ ердын цы зӕгъдзынӕн? Гуымсӕгӕй цагътон, чысыл джигитты, бирӕ сты. Ӕндӕр йе рдӕсниадӕн ницы зӕгъдзынӕн ахсджиагдӕр, фӕлӕ афтӕ зӕгъдзынӕн, культурӕйы, ома, Цӕмӕй архайыны? ууыл архайдтон гыццыл ромы. Уый дын уыди сӕйрагдӕр царды, нӕ? Рима, ды сӕ хуыздӕр зондзынӕ ӕмӕ, зӕгъ-ма, исты ӕндӕр дӕсныйад сӕ бон уыдаид равзарын Милан ӕмӕ Артурӕн? Ӕппындӕр мӕнӕ ер ихӕсы дыууӕйы кой кӕнӕм абон, нӕ? Ӕмӕ сӕ адоны ӕндӕр дӕсныйады ӕппындӕр нӕ уынын. Ӕппындӕр сӕ нӕ уынын. Афтӕ Ӕндӕр дӕсныйады. Ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ чысыл райдыдтон гыццыл куыдтӕн уӕддӕр мӕ зарын, фӕлӕ стӕй афтӕ рауад ӕмӕ пищевой институтмӕ ацыдтӕн. Ну, афтӕ рауад. Фӕлӕ рӕстӕг рацыд ӕмӕ уӕддӕр зӕрдӕ агуырдта, ӕхсайдта, о, ӕмӕ уӕддӕр мӕхи аивадӕрдӕм фӕкодтон, уый тыххӕй мӕ ӕндӕр мӕ бон ӕндӕр хуызӕн цӕрын ӕвӕццӕгӕн нӕдӕр уыди. Уӕ дӕсныйад уӕм се ппӕтӕй цымыдисагдӕр цы кӕсы? Зӕгъӕм, уыйбӕрц азты кусут ӕмӕ абон сымах уӕ дӕсныйадӕн бузныг цӕмӕн зӕгъиккат? Цӕй тыххӕй? Ӕвӕццӕгӕн, нырма разӕй сты иуылдӕр, мӕм афтӕ кӕсы. Ӕнтыстдзинӕдтӕ. Ӕнтыстдзинӕдтӕ нырма. Афтӕ мӕ хъуыды афтӕимӕ нымма разӕй сты, фӕлӕ абон зарыдтӕн Юрмалайӕ Юрмала шансон кӕй хонынц, уырдӕм мӕ фӕхуыдтой ӕмӕ дзы ӕртыккаг бынат бацахстон. Арфӕ дын кӕнӕм. Бузныг, о, мӕм нӕ тынг ӕхсызгон уыд. Мӕ хъуыды дӕр нӕ уыди, афтӕ рауайдзӕн, ӕмӕ ӕцӕгӕй Ирыстон зонгӕ дӕр ничи бакодта, зӕгъгӕ. О, 2010 азы о, Юрмалайы азарыдтӕн. Мӕ Тынг ӕхсызгон мын уыд, уый ӕртыккаг бынат кӕй бацахстон. Артур, ды та абон цӕмӕн зӕгъис бузныг? Цавӕр хабӕрттӕн зӕгъис, цавӕр цымыдисаг хабӕрттӕн дӕ аивады, дӕ дӕсныйады? Ӕз абон ацы бон фыццаг хатт ацы бынаты нӕ дӕн, фӕлӕ ӕз бузныг зӕгъын мӕнӕ нӕ хистӕр фӕлтӕр зарӕггӕнджытӕн. Дӕнцӕг дын чи уыдысты, ӕвӕццӕгӕн? Уымӕ уӕдӕ, уӕдӕ уым Суанты Ким, Бӕцӕзаты Юри, фӕндырдзӕгъдджытӕн се ппӕтӕн дӕр ӕз зӕгъын ахӕм стыр-стыр бузныг. Уымӕн ӕмӕ разӕнгард мӕ кодтой, куыддӕр ӕй зӕгъон, уым дын Мыстулаты Иринӕ, Абоны онг иу хатт ма йӕ ацы студийы дзырдтон, стыр бузныг йӕ фӕстаг зарӕг мӕнӕн балӕвар кодта. Уымӕй дӕр стыр сӕрыстыр дӕн. Уӕдӕ Хуытыгаты Хъазбегӕн дӕр бирӕ настӕу дӕр чи нӕ уал ис Римы, уыдон бирӕ рӕсугъд, куыд ӕй зӕгъон, хъуыдытӕ радтой царды мидӕг, рӕсугъд разӕнгарддзинад радтой ӕмӕ уыдонӕн дӕр стыр бузныг. Мӕ уымӕй мӕ сӕр бӕрзӕндты хӕссын, ахӕм адӕмимӕ кӕй бакуыстон ӕмӕ абоны онг дӕр мӕнӕ цы адӕмимӕ кусын, уыдонӕн дӕр бузныг дӕн абоны онг ӕз дӕр. Куыд ӕй ӕмбарын, афтӕмӕй, ну, мӕнмӕ афтӕ кӕсы, цыма дӕ хъӕлӕс фылдӕр лирикон зарджытӕн ахӕм курдиат дын радта Хуыцау. Раст зӕгъыс, раст зӕгъыс, Алинӕ. Лирикон фылдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ӕнтысыд. Хъӕбатыр зарӕг дӕр уарзын зӕрдиагӕй, фӕлӕ лирикон зарӕг фылдӕр. Рима, ды та дӕ дӕсныйадӕн абон бузныг цӕмӕн зӕгъыс? Ӕз та зӕгъын фыццаджыдӕр Хуыцауӕн бузныг, уымӕн ӕмӕ цы фыдӕбон кӕнын, уый адӕммӕ кӕй цӕуы. Уый тыххӕй Хуыцауӕн зӕгъын бузныг, уымӕн ӕмӕ рдӕбон дӕр ма загътон, зарӕг у зӕрдӕйы цин. Зарӕг у зӕрдӕйы зӕрдӕмӕ фӕндаг, зарӕг у циндзинадмӕ фӕндаг. Ӕмӕ уыцы хъуыддаджы кӕд мӕ фыдӕбон иу гыццыл ис, уӕд уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, Хуыцауӕн зӕгъын Стыр бузныг. Куыннӕ ма мӕнмӕ гӕсгӕ тынг бирӕ бафыдӕбон кодтай ды, стӕй ма уымӕй уӕлдай ды кусыс кӕстӕртимӕ. Ирыстоны кӕстӕрты уд уадзыс уарзондзинад ирондзинадмӕ, ирон ӕгъдаумӕ. Ӕмӕ дын уый тыххӕй дӕр бузныг зӕгъӕм. Абон ӕрбацыдтӕ ды дӕр дӕ кӕстӕртимӕ, афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ уӕдӕ ацы кӕстӕртӕн дӕр лӕвар кӕныс ды фылдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ, цӕмӕй сӕ бон уа кӕнын зарӕггӕнджытӕ, куыд зарӕггӕнджытӕ, афтӕ. Ӕмӕ дын уый тыххӕй дӕр стыр бузныг зӕгъӕм, Рима. Ӕмӕ гъер-ма цӕмӕ бӕллут? Абон у ахӕм фадат нӕм ис, ӕмӕ зӕгъын, цӕмӕ ма бӕллут уӕ дӕсныйады, зӕгъӕм, цавӕр бӕллицтӕ ма ис уӕ уды? Бирӕ бӕллицтӕ, ӕвӕццӕгӕн, ноджы фылдӕр зарджытӕ куыд фыссӕм, куыд зарӕм, уыцы бӕллиц. Фылдӕр нӕм концерттӕ дӕр куыд уа, адӕм цӕмӕй ирон зарӕг Хъыгагӕн, абон ирон зарӕг бирӕтӕ ирон ӕвзаг дӕр рох кӕнынц, нӕ йӕ зонынц ӕмӕ уый тынг стыр хабар у ӕмӕ мӕн фӕнды мӕ ирон зарӕг, цӕмӕй ирон ӕвзаг цӕра ӕмӕ ӕмӕ кӕстӕртӕ дӕр махмӕ гӕсгӕ мах куы махӕй куы рох кӕнӕм, уӕд ӕвӕццӕгӕн нӕ кӕстӕртӕ дӕр ферох кӕндзысты. Ды та, Артур, цӕмӕ ма бӕллыс? Цавӕр бӕллицтӕ дын ис? Ӕз цӕмӕ бӕллын? Мӕнӕ абон Римӕйы фӕдыл ардӕм ӕрбацыдыстӕм. Уый нӕ буц хистӕр у. Ӕмӕ Римӕ, дӕуӕн дӕр ма бирӕ бирӕ сты, куыд бантыса. Мӕ ма дын мах дӕр дӕ фӕд даргъдӕр ӕмӕ даргъдӕр куыд кӕнӕм, ахӕм амонд дӕ уӕд дӕу. Махӕн та нӕ бон Зарын куыд уа, ахӕм амонд. Римӕн ацы аз йӕ юбилей уыд, уӕд ӕмӕ сӕ афтӕ мӕнӕ взӕр низ ацы карантин ӕрцахста ӕмӕ ӕмӕ Уӕдӕ дын дӕ юбилейон азы фӕдыл дӕр арфӕтӕ кӕнӕм абон райсомӕй. Бӕргӕ нӕ фӕндыд стыр концерт дӕр сарӕзтаиккам, бирӕ хъуыдытӕ уыди, фӕлӕ нӕ рауад. Цӕттӕ уыди сӕ концерт, цӕттӕ уыдысты алцӕмӕ дӕр, иууылдӕр мӕм дзырдтой, кӕм дӕ хъӕуӕм, уым дӕ фарсмӕ уыдзыстӕм. Ӕмӕ суанг сценарийы онг дӕр алцыдӕр уыди цӕттӕ. Фӕлӕ афтӕ рауадис, ӕмӕ мӕнӕ йе хорз фарст радтай, цӕмӕ бӕллут, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йе ӕз зӕгъдзынӕн афтӕ, ӕз та бӕллын уымӕ, цӕмӕй мӕнӕ ацы зӕххы къорийы фыдниз, афтӕ схонӕн ис, цӕмӕй ацы зӕххы къорийы фыдниз ссыгъдӕг уа адӕмы удтӕй, адӕмы зӕрдӕтӕй ӕмӕ адӕм та куыд уыдысты, афтӕ фӕстӕмӕ ӕнӕниз суой ӕмӕ та аивад дӕр куыд рӕза, культурӕ дӕр куыд рӕза, мӕ кӕрӕдзимӕ цӕуын дӕр куыд уӕндӕм. Афтӕ вӕййы ӕмӕ мӕнӕ афтӕ искӕмӕ бацӕуын дӕр адӕймаг нӕ фӕуӕнды. Мӕхӕдӕг куы нӕ, уӕд мӕ фӕстӕ исчи куы бацӕуа ӕмӕ афтӕмӕй куы фӕрынчын уа ӕмӕ алы хъуыдытӕ. Ӕмӕ ацы пандемийӕ зӕххы къорийӕ куыд ссыгъдӕг уа, ӕз та хёмӕ кувын. Хуыцау зӕгъӕд мӕ цӕгӕйдӕр дӕ куывдтӕ куыд ӕрцӕуой. Мӕнмӕ гӕсгӕ уӕдӕ зарӕггӕнӕджы тых тынг у, уый тыххӕй мӕ адӕмы зӕрдӕты уадзут циндзинад дӕр, стӕй кӕцыдӕр тыхст хабӕрттӕй дӕр фӕхицӕн кӕнут сымах. Стӕй-иу нӕ фыдӕлтӕ дӕр сӕ зын куыст бастой зарӕгимӕ, цӕмӕй-иу фӕрогдӕр уа сӕ куыст. Уый тыххӕй мӕнмӕ гӕсгӕ сымах тынг хорз хабар кӕнут царды. Ӕмӕ цы хӕрзты цӕут адӕмы, уыдон уӕм дывӕрӕй куыд здӕхой, Римӕ дӕумӕ дӕр, стӕй Милана, Артур сымахмӕ дӕр. Уӕдӕ куыд ӕй зонын, афтӕмӕй Римӕ ды ахуыргӕнӕг дӕ. Ӕмӕ ахуыргӕнӕджы тых та тынг у ӕмӕ гъер куыд ахуыргӕнджытӕй, афтӕмӕй та кӕй рымысут сымах, Милана, ды кӕй рымысыс ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ уымӕй дӕр тынг аразгӕ у, царды дын чи баххуыс кӕндзӕн. Гӕнӕнимӕ ахуыргӕнӕг нӕ, фӕлӕ дӕм мӕнӕ фӕлмӕн цӕстӕй чи ракӕсдзӕн ӕмӕ дӕ уыцы дӕсныйадыл чи бабӕтдзӕн, куыддӕр цӕмӕй дӕ къахдзӕфтӕ ӕнцондӕртӕй цӕуой. Ӕз рымысын мӕ музыкӕйы ахуыргӕнӕг пианино нын лӕвӕрдта скъолайы Верская Евгения Анатольевна ӕмӕ хӕдзармӕ нӕм ӕрбацыд ӕмӕ мӕ мадӕн афтӕ, дӕ чызг дзӕбӕх зары, мӕ мӕ музыкалон скъоламӕ ратт. Ӕмӕ афтӕмӕй райдыдтан. Кӕйдӕр дзыхӕй рацӕуы, ӕвӕццӕгӕн. Нӕ хӕдзармӕ нӕм ӕрбацыд, уымӕн дӕ чызджы музыкалон скъоламӕ ратт. Мӕ афтӕмӕй бахаудтӕн Октябрьский музыкалон скъоламӕ мӕ уый фӕдӕн. Сӕг ахуыргӕнӕг ам нал цӕры, Таганрогмӕ ацыд ӕмӕ тынг мӕ афтӕ мӕ зӕрдӕй дӕр уыди мӕ зӕнӕй ссарон. Бузныджы ныхӕстӕ йын зӕгъон. Уый тыххӕй мӕ рагӕй, рагӕй нал федтон. Уыимӕ йӕхимӕ дӕр, йӕ хӕдзармӕ дӕр иумӕ акодтам, уым дӕр заниматься кодтам. Тынг, куыд мӕнӕ мӕ мад цыма уыди, афтӕ. Афтӕ, ахӕм цӕстӕй дӕм ракаст. Стӕй та уыцы адӕймаг нал и, фӕлӕ Ачеев Аркадий Тарасович, уый у диссаджы, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг уыди мӕ чи куыста церковный музыкӕйыл дӕр куыста Ирыстоны бирӕ сывӕллӕттимӕ дӕр бирӕ бакуыста ӕмӕ уый та мӕ Мӕнӕн уыди афтӕ ӕввахс адӕймагмӕ. Ӕз Санкт-Петербургмӕ куы ацыдтӕн, уӕд мын афтӕ загъта, Милана, ды мӕм куы нӕуал дзурай, уӕд ӕз афтӕ хъуыды кӕндзынӕн, ды уыцы Милана нал дӕ. О, тынг уыцы дыууӕ адӕймаджы мын фундамент кӕй фӕхонынц, бавӕрдтой. Ӕмӕ стӕй та Римӕ мӕ цуры бады, уый тыххӕй дӕр ӕй нӕ зӕгъын, фӕлӕ уӕддӕр та афтӕ рауад, ӕмӕ мӕ Хадыхъаты алы базонгӕ кодта стыр бузныг аллӕн дӕр Римӕимӕ. Ӕмӕ ирон зарджытӕ райдыдтон ӕз Римӕимӕ зарын. Ӕмӕ мӕ хуыздӕр ирон зарджытӕ зарыдтӕн. Римӕ, Римӕйы ныхӕстӕ сты уыдон, Римӕйы ӕмдзӕвгӕтӕ. Ӕмӕ тынг, тынг стыр бузныг ын зӕгъын Римӕйӕн. Ӕцӕгӕйдӕр Хуыцауӕн табу, ахӕм дзӕбӕх адӕм мыл кӕй фембӕлдтӕн царды мидӕг, уый тыххӕй мын. Амӕй фӕстӕмӕ дӕр ма куыд сӕмбӕлай, ноджы хуыздӕртыл. Ӕмӕ нын бирӕ зарджытӕ ма. Кӕй нӕма ныффыстам, ахӕмтӕ дӕр ма нӕм Кӕй ныффыста, ахӕмтӕ дӕр дзы ис. Нымӕ сыл кусын хъӕуы уыдоныл дӕр. Ӕцӕгӕйдӕр Милана, мӕнмӕ гӕсгӕ тынг вазыгджын у, царды дыл чи фембӕлдзӕн мӕ дӕм цавӕр цӕстӕй ракӕсдзӕн адӕймаг. Мӕнмӕ гӕсгӕ Артурмӕ дӕр бирӕ адӕм и ахӕмтӕ, фӕлмӕн цӕстӕй йӕм чи ракастысты ӕмӕ чи дзырдтой, рӕсугъд зардзынӕ ды, гӕнӕн ис ӕмӕ дӕхӕдӕг ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕ, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм адӕм уыд, нӕ? Ахӕм адӕм бирӕ уыдис, фӕлӕ уыдоны кой дӕр искӕй дзыримӕ куы ферох кӕнай, уӕддӕр хӕрам ма фӕуӕд, нӕ? Фӕлӕ ӕз бакуыстон бирӕ ирон, куыд ӕй зӕгъон, фӕндырдзӕгъдӕгӕй, зарӕггӕнӕгӕй. Илурты Риммӕ, Дзуццаты Сослан, Хуытугаты Маринӕ, мӕнӕ нӕхи проект Хъуыбады. Бирӕ куыстытӕ бакодтам. Уыдон разӕнгард куыннӕ кӕндзысты адӕймаджы, уыйбӕрц адӕмимӕ куы кусай, уӕд дзы, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр, куыд ӕй зӕгъон, Алкӕмӕй дӕр сты исты дзы хорздзинадӕй дӕр исыс. Фӕлӕ уӕддӕр нӕхи мӕнӕ ирон, ӕвӕццӕгӕн, ӕртӕккӕ ацы царды дӕр нал сты, фӕлӕ уыдонӕй дӕр мӕхицӕн бирӕ дӕнцӕгӕн цыдӕртӕ хорздзинадӕй исын. Ер, мӕхӕ дарддӕр дӕр Миланӕ куыд загъта, Римӕ дӕр куыд загъта, дарддӕр дӕр кусдзыстӕм мӕ, архайдзыстӕм, цӕмӕй ирон аивадыл хъӕддыхӕй бакусӕм, кӕуыл архайдзыстӕм. Мах хуызӕн фӕсивӕд кӕмӕ у ирон зарӕгӕн тас нӕу, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у. Ӕмӕ аивадон фӕндаг тынг цымыдисаг вӕййы. Ӕмӕ нӕ ма уырны, зӕгъӕм, исты ӕнӕнхъӕлӕджы хабӕрттӕ ӕрцыд, исты концерт уыдыстут кӕнӕд афтӕ ницы ӕрымысут, ахӕм исты худӕг хабар кӕнӕд. Зӕгъӕм, Милана кӕддӕр байрӕджы кодта ӕмӕ йӕм ды ӕнхъӕлмӕ касты. Афтӕ дӕр уыди? Иунӕгӕй кусынмӕ мӕ гӕсгӕ ӕнцондӕр у. Иумӕйаг куыстытӕ куыд Милана ӕмӕ Артур ницы зындзинӕдтӕ дзы уыди? Мӕнӕ иумӕ куы фыстат зарджытӕ, уӕд? Артуримӕ нын ис дыууӕ дуэты. Мӕ Артуримӕ тынг ӕнцон кусӕн у. Уый тыххӕй ӕмӕ Ницы зындзинӕдтӕ, нӕ? ӕппындӕр нӕ хъӕлӕстӕ дӕр Дзӕбӕх, дзӕбӕх бадынц кӕрӕдзиуыл. кӕрӕдзиуыл ӕмӕ ӕппындӕр Хуыздӕр ма кӕндзӕн Артур. Ды цыдӕр ныхъхъуыды кодтай, нӕ? Нӕ, цӕмӕн? Ӕз дӕр дзы ницы зындзинад баййӕфтон. Ӕви нын ӕй не ргом кӕныс? Нӕ, цӕмӕн? Миланӕй ӕз ницы зындзинад баййӕфтон. Хӕдзар-иу абадтыстӕм, репетици-иу кодтам. Мӕ уадздыстӕм, мӕ зарӕг ныффыстам. Артуримӕ мах стӕм тынг рагӕй зонгӕ. Артур нын ма уыди школьник. Ӕз дӕр, ӕз дӕр афтӕ базонгӕ дӕн. Ныгыцъыл лӕппу нын ма ӕмӕ йод базонгӕ. Мӕн, ӕвӕццӕгӕн, иу дыууадӕс ӕртындӕс азы цыдис мӕ Одирмӕ ӕз Миланӕй зонын. Мӕ Одирмӕ тынг дзӕбӕх стыр хӕлар цард кӕнӕм. Ӕмӕ уый дӕр Хуыцау ахӕссӕд дзӕбӕхӕй. Кӕронмӕ уын ахӕссӕд. Мӕнер Миланӕ куы рбадзырдта дуэты тыххӕй, ӕмӕ мын куы загъта темӕ, уӕд ӕй уайтагъддӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афарстон, кӕимӕ зӕгъын кӕндзынӕ дуэт. Ӕмӕ мын Артуры кой куы скодта, уӕд ӕй рӕвдз-рӕвдз афыстай. Ӕхсызгон уыди, ахӕм ӕхсызгон. Ӕмӕ нырма нӕма зыдтон, дуэттӕ конд нӕма уыдысты, дыууӕ дуэты. Ӕмӕ фӕлӕ ер сӕ хъӕлӕстӕ дӕр сбаддзысты, кӕрӕдзиуыл ууыл дӕр дызӕрдыг нӕ кодтон рагацау. Стӕй мӕнӕ сӕ сценӕйы дӕр мӕ цӕстытыл ауадысты, куыд рӕсугъд фидаудзысты иумӕ. Ӕмӕ ахӕм зӕрдиагӕй сыл фӕкуыстон, тынг зӕрдиагӕй. Зӕрдиаг дыууӕ зарӕггӕнӕджы темӕтӕ дӕр тынг дзӕбӕх темӕтӕ фехъусдзыстут сӕ ӕмӕ афтӕмӕй мӕнӕн дӕр ӕнцон кусӕн вӕййы. Рима, афтӕ зӕгъыс, мӕ цӕстытыл ауад, уӕдӕ, ӕвӕццӕгӕн, чи дӕм хъусынц нӕ телеуынадмӕ кӕстӕ, уыдонӕн дӕр сӕ цӕстытыл ауад, фӕлӕ ныртӕккӕ нӕ бон у канд сӕ цӕстытыл ауайын кӕнын нӕ, фӕлӕ сӕ нӕхи цӕстӕй дӕр цӕмӕй фенӕм, уыцы иумӕйаг куысты ӕмӕ куыд зӕгъынц нӕ уазджытӕ, рауайдзӕн, цӕмӕй абон бакӕсӕм, байхъусӕм. Ныхӕстӕ ныффыста Гӕджынон Хабӕты Римӕ, музыкӕйыл бакуыста Тыбылты Леонид. Тыбылты Леонид. Стыр бузныг уын зӕгъын, абон нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдыстут. Нӕ студи барӕсугъд кодтат канд уӕ ныхӕстӕй нӕ, фӕлӕ ма уӕ уындӕй дӕр ӕмӕ уын бузныг зӕгъын, уӕ алы райсом дӕр ӕнӕнизӕй нымӕстӕй ӕрвитут. Алинӕ, стыр бузныг дӕуӕн дӕр. Алинӕ, куыд рӕсугъд дӕ, афтӕ рӕсугъд цард фӕкӕн. Бузныг. Рымысын арӕх нӕ амонды бонты, Куыд зӕрдӕбын цинтӕ-иу кодтай мӕныл. Ныр дӕр мӕ рӕвдауы дӕ хъӕлӕс мӕ фыны, Мӕ царды хуыздӕр бонтӕ барын дӕуыл. Ныр дӕ бинонтыл аудыс зонын, Фӕлӕ дзурын мӕ сӕнтты дӕумӕ. Дӕу нӕ рагбонты дыргъдонмӕ хоны, Хъусой зӕдтӕ нӕ уды куывдмӕ. Дӕндӕримӕ сбастай дӕ амонд, Дӕуӕн дӕр чидӕр хоны йӕ зӕд. Фӕлӕ иумӕ стӕм иумӕ нӕ фыны, Басад зӕрдӕйы буц уарзты фӕд. Знон дӕр та райстон кӕддӕрау дӕ лӕвар, Ӕз дидинтӕ уарзын, нӕ ферох уый дӕу. О, фӕндыр нӕ фембӕлды рох мыртӕй азар, Нӕ уарзты фӕлмӕн зарӕг рохгӕнгӕ нӕ. Лӕндӕримӕ сбастай дӕ амонд, Дӕуӕн дӕр чидӕр хоны йӕ зар. Фӕлӕ иумӕ стӕм иумӕ нӕ фыны, Баззад зӕрдӕйы буц уарзты фӕд. Куыд арвыйын сысы ӕнӕфын хсӕвтӕ, Мӕ сӕнтты куы фӕхудыс мидбылмӕ ма. Ӕрвылбон дӕр азмӕ хӕссынц мӕнмӕ къӕхтӕ, Мӕ зӕрдӕмӕ хоны ӕдзухдӕр дӕумӕ. Ды ӕндӕримӕ сбастай дӕ амонд, Дӕуӕн дӕр чидӕр хоны йӕ зад. Фӕлӕ иумӕ стӕм иумӕ нӕ фыны, Басад зӕрдӕйы буц уарзты фӕд. Ды ӕндӕримӕ сбастай дӕ амонд, Дӕуӕн дӕр чидӕр хоны йӕ зад. Фӕлӕ иумӕ стӕм иумӕ нӕ фыны, Басад зӕрдӕйы буц уарзты фӕд. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, уӕдӕ махӕн та нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Уӕ алы райсом дӕр ӕнӕнизӕй, нымӕстӕй, зӕрдӕрухсӕй ӕрвитут.